Okay, first of all, here are some distribution type or several test type that you might use in the final test. There are normal distribution, F-test, T-test, and the chi-squared distribution. And here on the left column is the formula for each function that we might use. And in the B column, there is the explanation for the formula. For example, the F dot in formula is used to determine the limit of acceptance in one-tailed distribution using F-test. If you want to know more about the formula, you can click the formula tab, more functions, choose statistical, and there are several functions that you may select here. By double-clicking the function, you will go into a tab, and on that tab, there are some explanation of what does probability mean, what does degree of freedom mean, and what does array mean. Itu mungkin we will move on ke contoh soal aja. Jadi untuk pertama-tama ini kita bakal coba mean hypothesis testing untuk yang single sample. Jadi soalnya ada kayak gini, soalnya in bahasa mungkin gue akan coba translate sedikit ya. Jadi a marketing manager of a fuel additive company said that their daily production average is 1,500 bottles. An employee on the company want to test the marketing manager statement by taking samples for 36 days. And the results of the test show that the average sales is 1,450 bottles, and the standard deviation of the sales is 120 bottles. By using significance level of 0.01, what can you conclude from this experiment? First of all, to solve the problem, you need to determine the correct hypothesis. There are two types of tests. The first one is the two-tailed test, and the second one is one-tailed test. The two-tailed test is used when the hypothesis is equal to, while this one-tailed test is used if the hypothesis used greater than or less than. As you can see from the marketing manager statement, he states that the daily production, daily sales is 1,500 bottles. It means that the hypothesis use equal to, yep. It means that the hypothesis is the average is equal to 1,500, not greater than or not less than. Okay. After obtaining the hypothesis, we show list. Kita harus mendata informasi-informasi that we can gather from the exercise here. Pertama, tadi ada hipotesisnya, yaitu 1.500 botol daily. Then, the experiment result. The experiment result showed that the daily production is 1,450 bottles, which is the X bar, and then the standard deviation is 120 bottles. This is the S, or the standard deviation of sample. Okay. The level of significance is 0.01. Okay. After that, we can follow the instruction. After determining the hypothesis, we already know the level of significance. And by knowing the sample size, we know that we can use the Z distribution type to conduct the hypothesis testing. Okay. Next, we shall select which type of test that we use. Tadi udah dibilang kan kalau tesnya itu pakai yang two-tailed test karena kita pakai hypothesisnya itu yang sama dengan. Ya udah, jadi kita tinggal tentukan saja standard deviation error-nya pertama-tama. Jadi standard deviation error ini adalah standard deviation of sample divided by the square root of the sample size.
After that, we should determine the limit of acceptance. Now, to determine the limit of acceptance, you can use the formula here, sama dengan norm.s.m dalam kurung probability. Nah, sebenarnya itu enggak jadi deh. Pokoknya ya you can use this equation. Jadi kenapa kalau bentar. If you see here on the description, probability is equal to level of significance. However, since the test is two-tailed test, the level of significance have to be divided by 2. Okay. After that, you get the limit of acceptance. Then you determine the test ratio. The formula for the test ratio is here. The average obtained from the samples is subtracted using the average, which comes from the S hypothesis. The result is then divided by the standard deviation error here. Next, the test ratio, if the absolute of test ratio is less than the limit of acceptance, it means that the hypothesis is correct and it could be accepted. Meanwhile, if the test ratio is greater, the absolute of test ratio is greater than the limit of acceptance, it means that the hypothesis is rejected and the average of reduction is not 1500. Seperti itu. Jadi ada percentage test. Purpose-nya adalah untuk mengetes apakah percentage ini bisa untuk yaudah pokoknya untuk menguji hipotesis dari percentage ini apakah benar atau salah. Seperti biasa, we determine the sample size, we determine the deviation, standard deviation of sample. We have to know the estimate or the hypothesis of percentage-nya. We have to know the percentage that comes from the experiment, and we have to determine the level of significance. Usually we use 5% of 1% of level of significance. After that, we can use this same function, the normal distribution, the standard normal distribution inverse to conduct the hypothesis testingnya. And rumus aturannya sama, rule-nya sama. If the absolute of test ratio is less than the absolute of limit of acceptance, it means that the hypothesis is accepted or the percentage is equal to the hypothesis. Kayak gitu. Oke. Mungkin sedikit balik ya ke yang sebelumnya. Jadi kan udah dijelaskan kalau we have two-tailed test and we have one-tailed test. One-tailed test is used kalau misalkan hypothesisnya itu use less than or greater than. Nah, the difference is kalau kalian, if you use one-tailed test, you don't need to, when you determine the limit of acceptance, you don't need to divide the level of significance by 2. The next is the single sample variance hypothesis test. Ini ada contoh soalnya. Pokoknya a pharmacy company wants to produce tablets, and the standard is if the standard deviation of the tablet is more than 0.0125 milligrams, it means that the production is out of control and they need adjustment lah untuk production-nya. Nah, kali ini dari contoh soal ini, hypothesisnya itu tidak bisa pakai sama dengan. Kenapa kita tidak bisa pakai sama dengan? Alasannya itu karena hipotesis kita, misalkan hipotesis kita itu adalah produksi harus dalam kontrol. Productionnya is in control, artinya
the standard deviation must be less than or equal to 0.0125. And that's why we use the one-tailed chi-square test. Okay, first of all, data dulu. Data-data yang diperoleh dari soal, ada sample size, degree of freedom. Degree of freedom itu adalah sample size -1, standard deviation of sample 0.019 milligram, and the estimated standard deviation ini comes from the hypothesis-nya. Lalu ada juga level of significance. Ini karena di soal di statement 5% artinya 0,05. Next, we can determine the limit of acceptance using the inverse of chi-square function. This time, the level of significance itu 1 dikurang, this time probability-nya itu sama dengan 1 dikurang level of significance. Lalu degree of freedom-nya itu, degree of freedom-nya masukin aja yang n di sini. Kita langsung dapat level of acceptance-nya. Harusnya sama dengan yang ada di sini, yaitu 30,1. Lalu untuk tes ratio-nya, kalian bisa masukkan saja formulanya sesuai yang ada di deskripsi yang ada di buku. Jadi, besides using these formula, you can also use data analysis buat conduct F-test, T-test, sama Z-test yang ada di buku. Caranya itu, klik data, lalu di sini ada bagian data analysis, lalu nanti ada pilihannya. You can use Z-test, T-test, or F-test here. Kalau di Excel kalian belum ada, kalian bisa aktivasi di file, options, klik add-ins. Di sini ada manage Excel add-ins, klik go. Lalu di sini ada add-ins available, aktivasi yang analysis toolpack supaya munculin yang data analysis tadi. Nah, oke. Sekarang cara makainya tuh kayak gini. Ini ada contoh soal 10.1 di bukunya Prof. Rinaldi. Iya benar. Kayaknya buku kalian beda nggak sih? Bukan buku ini. Tapi nggak apa-apa. Let's try to solve the problem. Intinya, we have two data here, data A and data B. The data are independent samples ya. Jadi untuk independent sample aturannya seperti ini. Jadi ini di Excelmin ada gue kayak bikin aturan gitu. Jadi kalau misalkan kalian kayak tinggal masukin aja is the sample independent, kalau sampelnya independent masukin yes. Lalu standard deviation of population-nya kita tahu atau enggak, misalkan no. Lalu kita lihat sample size of the data-nya. Kalau misalkan kita lebih dari 30, enter yes. Kalau misalkan it's less than 30, enter no. Nah, the results show that we use F-test, then we should conduct F-test, then conduct the pair test to do the mean hypothesis testing-nya. Okay, so yaudah, berarti dari data ini, since the number of sample is less than 30, we should conduct the F-test first. Jadi first click file, then ada option di sini. Nah, select add-ins. Lalu di bawah ini ada tulisan manage Excel add-ins, klik go. Lalu di sini ada kayak boxes.
list dari add-ins that available di Excel-nya, kalian checklist yang analysis toolpath ini. Ini coba ya, ini aku uncheck, terus nanti dia harusnya sih data analysis yang ada di sebelah kanannya itu hilang. Ini kita aktifasi lagi ya. File, options, add-ins, lalu go, check the analysis toolpath box. Click OK. Okay. To conduct the data analysis, first of all, click the data analysis. Choose the type of test that you want to conduct. Okay. Tadi, since the number of since the sample size is less than 30, we need to conduct F-test first to determine whether the variance of sample A and sample B is the same or not. Click the F-test to sample for variances here, then click OK. Next, select the variable one range-nya. Variable one ini di sini aku pilihnya variable A. Datanya semuanya kita select dari cell A1 to A9. Lalu untuk variable 2-nya itu kita select dari variable dari cell B1 to B10. Nah, karena di sini aku include cell yang di row 1. Row 1 ini kan cuma label doang. Karena aku include cell itu, ini aku kasih cek di box labels-nya. Tandanya adalah data yang paling pertama itu cuma label aja, bukan data. Kalau enggak nanti dia kayak error gitu harusnya. Ini coba di uncheck dulu ya. Nanti harusnya kayak muncul peringatan error gitu deh. Nah, untuk keluarannya mau ditaruh di mana, itu kalian bisa select output range. Kalau output range, the result itu bisa di-shown at the same sheet. Sementara kalau kalian pilih yang new worksheet apply, itu kalian bisa pilih sheet lain buat naruh result of the testnya. Sementara kalau yang di new workbook itu akan ada file Excel, kayak different file Excel gitu. Nah ini aku pilihnya di sheet ini aja supaya bisa ngelihat hasilnya. Lalu setelah semuanya kepilih, klik OK. Nah di sini muncul warning, katanya adalah input range contains non-numeric data. Why? Because kita di sini include cell A1. Cell A1 ini kan bukan data, tapi label. Nah, makanya box yang labels ini harus dicek terlebih dahulu. Lalu kita klik OK lagi. Ada warning seperti ini ya, kalau misalkan di kotaknya ini ada datanya, kita klik OK aja. Lalu ini hasilnya. This picture shows the manual calculation for the variance hypothesis testnya. Jadi hasil yang atas itu untuk two-tailed test, sementara hasil yang bawah itu untuk one-tailed test. Nah, sebenarnya untuk yang variance ini, aku tuh agak ragu gitu buat pakai yang mana sih, dipakai yang two-tailed atau yang one-tailed. Karena sebenarnya, kalau teman-teman lihat di buku, aturannya itu adalah, ketika kalian gunakan persamaan ini, variabel 1-nya itu harus punya variance yang lebih tinggi dibandingkan variabel 2. Pokoknya kan nanti ada tuh yang kayak degree of freedom-nya pengaruh ke persamaan, ke salah satu persamaan. Aku agak lupa sih persamaannya yang mana. Tapi aturannya itu variance yang 1 tuh harus lebih gede dibanding variance yang 2. Jadi kayaknya pakai yang one-tailed tidak apa-apa. Nah, the F-test show ini, the F-test result itu sama kayak yang one-tailed F-test result untuk data yang sama. Jadi kita bisa lihat ini ya, nilai F ini itu adalah test ratio-nya. Sementara kalau yang P, F one-tail ini adalah kayak gimana ya? Pada nilai berapa kalian itu ngasilin F yang critical gitu. Nah, terus sementara kalau yang F critical one tail ini adalah limit of acceptance-nya. Jadi
kalian bisa kayak buat buat formula in new cell di samping ini. Intinya adalah kan kalau misalkan kayak gini, the test ratio have to be less than the critical value kan, have to be less than the limit of acceptance. Jadi kalau kita lihat di sini, since F is less than F critical, it means that the variance of sample A is equal to the variance of sample B. Therefore, we should conduct the t-test for two sample, assuming the variance is equal. Nah, to conduct the test, we can click data analysis, click t-test ini yang assuming equal variance, select range 1, range 2, klik labels, lalu di sini ada option hypothesized mean difference. Jadi anggaplah di soal ini hipotesisnya itu mean dari A is equal to mean B. Jadi hypothesized mean difference-nya itu adalah 0. Nah, untuk output range-nya insert cell D12 di sini. Lalu klik OK. Maka hasilnya akan keluar. If we compare the result to this one, the t-stat itu adalah the test ratio. Itu nilainya sama. The test ratio is minus 2.29. Lalu kita pilih yang mana sih buat jadi limit of acceptance-nya? Kita pilih yang ini, T critical to tail. Karena tadi hipotesis kita adalah average dari sampel A is equal to average sampel B. Nah, ya udah. Karena apa namanya? Mau apa sih? Oh, karena test ratio-nya itu the absolute of test ratio itu greater than the T critical. Kesimpulannya adalah the hypothesis is rejected, atau berarti kita tidak bisa bilang kalau average dari sampel A ini equal to average of sampel B. Kayak gitu sih. Aku mau ngasih lihat ini sih. Jadi kalau kalian select yang two sample assuming unequal variance dan kalian klik OK, di sini bukan ini. Kalian select yang z-test. Jadi z-test ini cuma bisa kalian conduct kalau kalian tahu apa namanya variance dari variable one-nya. Variance dari variable one ini pakai yang apa namanya? Pakai rumus yang ada di single sample mean hypothesis testing itu buat masuk ke sininya. Nah, di soal ini I try to calculate the hypothesis testing using z-test. However, the result is quite different dibandingkan dengan yang hitung manual di sini. Alasannya kenapa? Alasannya adalah karena z-test ini kan sebenarnya hanya dapat digunakan if the variance is different. Makanya kita nggak bisa pakai z-test ini sebenarnya. Kayak gitu. Dan hasilnya pasti akan beda dengan yang ada di sini. Gitu aja. Mungkin mau dilanjutkan dengan penjelasan formula-formulanya. Tadi kan I have explained about normal distribution formula, about chi-squared formula itu juga udah. Next, untuk variance for two samples, we use the f-test inverse formula. Untuk yang two-tail, ini kita pakai we use f.inf. We use f.inf, divide the probability or the level of significance by 2, since the test is two-tail test. Next, insert the degree of freedom.
1 the degree of freedom of sample 1. Sample 1 is the sample that have standard deviation, have higher standard deviation, whilst degree of freedom 2 is degree of freedom of the sample that have smaller standard deviation. Kayak gitu. Lalu untuk yang limit of acceptance di bagian kanan, ini bisa pilih 1 dikurang. Level of significance dibagi 2. Ini adalah test ratio-nya. Masukkan aja rumusnya. Bukan standard deviation, variance of sample A divided by variance of sample B. Untuk yang one-tailed, the difference is you don't need to divide the level of significance by 2. Lanjut ke mean, lanjut ke t-pair. T-pair itu formula that we use ada t.n.2t, lalu enter the probability or the level of significance, comma, degree of freedom-nya. Select data that have smaller sample size, then subtract the sample size by 1. Lalu nanti hitung test ratio-nya, kita bandingkan limit of acceptance dengan test ratio-nya. If the test ratio is less than the limit of acceptance, it means that the hypothesis can be accepted. Nah, perlu dicatat juga kalau t-pair test untuk untuk variance yang sama itu beda dengan test ratio untuk t-test. Kalau misalkan variance-nya itu sama, bakal beda sama test ratio untuk t-test ketika variance-nya itu beda. Jadi hati-hati waktu masukin. Next, untuk f-test, we use this formula to determine the limit of acceptance, sama dengan f.n probability divided by 2, karena dia ini menggunakan two-tailed test. Then degree of freedom ini adalah sample size minus 1, and degree of freedom 2 sama sample size minus 1 juga. Lalu dapat deh limit of acceptance-nya berapa. Oke. Ada yang mau ditanya? Kak? Enggak. Hello? Hello. Yes? I have a question about using the data analysis. Like, do we use it when we don't have like the samples? Like, if you only have the mean, if you don't have the number, if you don't have the samples, can we still use the data analysis? Okay. Unfortunately, we cannot use the data analysis if we don't have the sample detail. Yeah. Oh, okay. Thank you. Okay. You're welcome, Sian. Iya, very unfortunate sih. Padahal kayak lumayan mempermudah kalau untuk pakai data analysis ini. We will move on to dependent samples. Okay. So dependent samples itu artinya adalah misalkan gini, kita punya sample 1 and sample 2. Sample 1 and sample 2 ini related, jadi kita tidak bisa ubah posisinya. Nah, oke. Kemudian, ini untuk perhitungan biasanya bisa dilakukan dengan mengikuti keterangan yang di tabel. Tapi di sini aku akan coba jelasin untuk pakai data analysisnya. Nah, untuk apa sih namanya? Dependent test ini kalian pasti bisa pakai data analysis karena dependent test ini kalian pasti tahu detailnya. Kalau enggak kalian nggak bisa ngitung.
Nah, untuk yang t-paired ini, select yang ini. Terus sama kayak biasa, insert variable one range-nya, dan insert variable two range. Uncheck the labels, check the labels-nya, lalu select output range-nya. Klik OK. Oke, lalu ini ya, t-stat tadi sama, itu adalah test ratio-nya. Sementara untuk t-critical itu adalah limit of acceptance-nya. Dan average of sample 1 is equal to average of sample 2 only if the absolute of t-stat is less than the absolute of t-critical. Next, for regression, we can also use the data analysis. Select regression here, click OK. Enter the Y range-nya, then enter the X range. Okay. If you click OK, okay, here's the result. Okay, the result is the same from the previous calculation. 1.027778 is the intercept. Intercept itu adalah constantnya. If the equation is y is equal to mx plus c, the intercept is the c. While the x is the 5.138889 is equal to the gradient or the m. Therefore, the regression result, the equation, is equal to y is equal to 5.139 x plus 1.027. Yep. Gitu. Gitu aja sih kira-kira untuk penggunaan Excel-nya. Oh yeah, also when you use the regression data analysis, you can obtain the R-square value here. It is 0.9821. Jadi yaudah, selain dapat Y sama dan MX plus Y-nya, kalian juga dapat R kuadratnya berapa. Kayak gitu. Kak, so the whole regression analysis, it's only for us to find the y equals to mx plus c and the r square-nya aja ya? Itu buat... Oh, oke. Maksudnya kayak yang data-data yang lain kayak p-value lower 95% itu tuh nggak terlalu diperluin kan ya? Kayak if the question doesn't state. Because I don't get what SSMSF. Oh ya ya. Ya ini it doesn't really matter sih. Pokoknya kalau misal biasanya, usually, soalnya itu diminta untuk menghitung the equation-nya aja. Jadi cukup informasinya ini sama ini dan ini. Gitu. Di SS, MSNF, and significance F ini ANOVA analysis. You can find it in Professor Harinaldi book, but I don't know whether your book, whether there is a chapter in your book that membahas tentang ANOVA ini. Tapi ANOVA ini nggak pernah dipakai di soal-soal ujian waktu di tahun aku. Tapi tahun kalian, kalau kalian gimana? Sejauh ini pernah pakai analisis ANOVA ini nggak? Belum pernah kayaknya, Kak. Belum pernah. Berarti ya udah, ini nggak apa-apa, nggak usah namanya terlalu diperhatikan. Kalau yang standard error t-stat lower 95%, upper 95% ini buat kayaknya terlalu detail untuk ditanyain di soal gitu sih. Itu sama palingan mau nanya juga
Kalau di UAS-nya sendiri kayak besok itu tuh yang dinilai itu sampai sedetail apa ya, kayak misalnya mereka nanya mereka nggak specifically nanya nih equation-nya apa, cuma nanya oh kalau misalnya x-nya ini hasilnya berapa, kan otomatis kita harus naruhin si equation-nya ya. Itu tuh kita juga harus kayak include grafnya juga nggak, kan biasanya kalau misalnya kayak dari kemarin tuh kalau aku sendiri kan kita jujur belum tahu pakai regression regression analysis ini kan, jadi kemarin tuh makanya tuh make yang dari lab lab itu. Terus jadi kan kalau di situ tuh ada kayak dapat grafiknya sekalian kan, jadi kemarin juga sempet includein grafiknya. Kalau misalnya dari kakak sendiri di UAS itu kira-kira working out-nya perlu apa aja ya? Atau cuman perlu si equation-nya doang gitu, atau perlu grafiknya juga, atau gimana kak? Kalau pertanyaannya itu cuma nanya kalau x-nya segini, y-nya berapa? Sebenarnya kalau misalkan ditanya X-nya segini, Y-nya berapa, aku sih bakal jawab ya udah hasil regression X-nya sekian, Y-nya persamaannya sekian, lalu kayak ntar masukin ke dalam persamaan itu aja. Tapi mungkin ini sih supaya kayak ada grafiknya gitu. Gimana ya waktu itu? Aku lupa deh. Kalian bisa cek box yang kalau nggak salah, ini kita cek semua deh. Oke. Ini plotnya nggak begitu jelas, tapi pakai yang ini, lalu dan kok gue bingung sih. Paling sama kayak kalian, display equation on chart, lalu nanti kayak ada satu cell di mana kita insert Y sama dengan berapa, M berapa, C berapa, tinggal dimasukin aja ke sini. X-nya berapa, misalnya X-nya 7. Lalu kayak bagian kotak ini dijadiin kesimpulannya gitu. Kayak gitu sih kira-kira workingnya. Lalu kalau misalkan sempat kayak ngedeskripsiin di apa namanya di Excel-nya, mungkin kayak ini perhitungannya pakai data analysis, terus kayak caranya gimana gitu sih. Menjawab nggak kira-kira? Berarti ditambah dari misalnya kan kalau misalnya udah ditulis tuh yang Y, M, like if we write the Y, M, C, X, and then let's say we highlight the column gitu, those boxes, terus we add another few, like we write in some other column and says like okay, so how we get this is from the regression analysis, and then from here kayak gitu ya kak. Ya benar.